Kalau tidak dilaksanakan bisa mati. Betul-betul itu yang penting sekali di Manggarai. In the midst of the beautiful and captivating charm of Flores Island, exists a treasure of the archipelago that holds traditional values and local wisdom. They are the Manggarai tribe, one of the largest communities on Flores Island that has preserved their ancestral heritage for centuries. They teach us how to live simply and in harmony with nature, where every action is marked by deep respect and gratitude towards God, the environment, and ancestors. Customary rituals are the heart of the social life of the Manggarai people. Niang Bawang ini adalah rumah raja. Ya, siapa saja masuk situ tidak apa-apa. The community in Todo Village refers to it as Niang Bawang, while some people call it Baru Niang. Nah, sekarang dulu Niang Bawang ini digunakan untuk rumah raja. Dan kalau ada urus masalah, di Manggarai itu, kalau setahu saya ya, Tua Golo itu paling dihormati juga. Tua Golo, yang istilah yang orang tua-tua itu paling dihormati. Tua Golo, Tua Teno, paling dihormati sudah itu. The leaders of the Tua Golo and Tua Teno is based on wisdom, experience, and local knowledge passed down through generations, making them central figures in community life. Menyangkut istilah orang Manggarai itu golo. Pertama, Tua Golo. Kedua, Tua Teno. Itu menyangkut tanah. Dan semua apa yang ada di lingkaran ini, keputusan apapun, mereka semua yang hak Tua Golo. Dengan bersama Tua Teno. Karena dua orang ini kunci. The Manggarai community has a perspective on good and evil based on the customary values and ancestral traditions they uphold. Kalau dilihat ini orangnya baik atau buruknya dari perilakunya, ya, tutur kata yang dia lontarkan ke orang itu, kalau ini kasar kan bilang ini kurang baik orangnya, begitu. Saling membantu itu bang, itu perilaku yang baik itu, gitu. Nature, in the form of land and fields, is considered valuable for some Manggarai communities, serving as agricultural land to meet their livelihood needs. Menurut pribadi saya, yang lebih harga tanah. Tanpa ada tanah, hidup itu melayang. Itu menurut saya. Ya, Tanah yang saya miliki. ya tanah. Sudah itu, uang berharga. Yang paling berharga itu kekeluargaan, ya. Karena Manggarai itu hidupnya tidak pernah tidak pernah istilahnya baku cecok begitu tuh. Hubungannya keluarganya tetap harmonis begitu. Selain kekeluargaan, yang penting juga di Manggarai itu taat adatnya. Ya, adatnya itu tidak boleh dilanggar begitu. Harus ikut adat itu. yang paling berharga tadi penting bagi persebaran, perubahan manusia. Perubahan manusia. Kalau dari awalnya tidak betul, dia bisa rubah lagi. Itu namanya penting bagi persebaran.
Berarti itu lebih ke Lebih itu makanya tidak boleh salah dia. Kalau kita omongin peti-peti PCB itu ada aturannya. Ada aturannya. contohnya seperti apa? Macam apa kalau tidak dilaksanakan bisa mati. Peti-peti itu yang penting sekali di Manggarai. Customary rituals are the heart of the social life of the Manggarai people. Each ceremony carries deep meaning to strengthen social bonds and maintain good relationship with ancestors and the surrounding nature. For example, Chachi is a dance that symbolizes bravery and honor, while Panti is a harvest festival expressing gratitude to God and ancestors for the abundant produce. For the Manggarai tribe, death is not an end, but rather a journey to a new life. There are specific death rituals that must be performed. Kalau kematian di sini Pak begini, kan dia sakit, akhirnya timbul mati kematiannya itu. Maka mau kita kuburkan dia baik-baik. Nah, kita harus menghargai dia, karena dia adalah manusia seperti kita. Karena mati kita harus kubur dia baik-baik. Ada upacara tertentu? Upacara ada. Kalau upacaranya baik berapa? Pertama, untuk duduk selesai upacara aja, itu bikin ayam. Tapi ayam bukan apa? Ayam apa? Ayam merah. Habis ayam merah itu ada juga acaranya. Penting apa tadi itu, apa namanya? Untuk bawa ke kubur dia, ada acaranya. Harus kambing dah acaranya. Nah, yang terakhir adalah kerbau. Although traditions and customary beliefs are quite strong, the concepts of heaven and hell play an important role in the community's views on the afterlife, especially for the Catholic faith followed by the majority of the Manggarai tribe. Kalau dia masuk surga, berarti dia jawab pertanyaan Allah, dia bisa. Tapi kalau tidak bisa, memang dia agak sulit, harus ke neraka dia. Dia disisikan oleh Bapa atau tidak, kita hanya ngomong saja. Ngomongnya begini, Tuhan, saya punya Bapa, semoga dia bersama Bapa dalam surga di sisi kanannya Tuhan. Itu saja tuh, dengan ungkapan. Itu terserah Tuhan. Kita hanya ungkap saja. Betul tidak dia sana. Karena menurut ya. They believe that ancestral spirits remain present and play a significant role in life. Ancestral spirits are seen as protectors who safeguard the well-being of families and the community, and they are always honored through various customary ceremonies. Kalau pendapatan kami di sini itu roh-roh itu memang ada roh. Tapi tidak tahu bagaimana dia punya ukurannya seperti apa. Tapi rohnya ada rohnya. Ya. Itu dihormati? Dihormati. Sangat dihormati. Itu tadi saya bilang tadi, kalau kita omong penting, jangan ngomong, tidak boleh. Kalau kita berani buat, kita harus ngomong. Bahwa kita buat penting tahu. Kalau tidak jangan sebut. Karena mereka marah. Gitu. The Manggarai tribe on Flores Island is a real example of how tradition and modernity can coexist. Amidst the changes of time, they remain true to their cultural roots, maintaining the balance and harmony that have been their ancestral heritage. From life goals and family to death rituals, the Manggarai teach us that life is about preserving harmony, nurturing togetherness, and honoring ancestors.